Bonswar e byenveni pour swiv en lot progranm News Extra. Ozordi dan progranm, i annan bann antite ki responsab sekirite por ek lamarin ki koz lo konsern ki zot fer fas avek. I osi annan Minister Later ek Lakaz e Lakonpannyen Finans Lakaz ki ouver en nouvo biro pour kliyan. Apre, i osi annan Lazans Swen Kot Lakour ki koz lo bann nouvo fason pour anmenn en pli bon servis pour kliyan. Byenveni pour swiv. Bann antite ki responsab sekirite por avek lamarin in fer en konferans lapres pour koz lo aktivite ilegal ki deroule dan por. Zot dir ki sa bann aktivite i danzere, i met lavi a risk e i met demann ekstra lo zot servis sekirite. Mon krwar sa diskisyon, sa rankont ki nou pe fer ozordi i tre valid e enportan pour safety navigasyon, anmenmtan pour evit ki annan aksidan, ki annan fatalite. E zot tou nou konnen Por Victoria i en landrwa tre enportan kot bann tou bato, enkli bato kargo, bato militer, bato lapes, i antre sorti, menm nou bann bato ki frekant nou bann zil pros, nou annan bann ferry ki vwayaz a ase gran vites. Nou bezwen konpran bann aktivite pa kapab ganny arive dan bann pasaz, lapas ki nou apel sa. Be it lo Mahé, be it lo Praslin, menm dan La Digue ki nou'n vwar bann fason kot bann dimoun i mouy bann bato. E nou'n vwar dan lepase ki PUC parfwa in ariv konsern ki kouran i koupe lo La Digue pour plizyer zour akoz rezon ki kab in koupe, rezon spesifik ki en bato in mouy lo son kab, menm si lo chart i mark byen. Mon krwar nou bezwen et pridan e osi pran nou responsabilite konman bann lazans ki navige, bann lantite ki operate lo lanmer. Tou bann dimoun ki annan bann aktivite rekreasyonnel obor, akoz Sesel nou por i pti, e tou keksoz i tourn otour, me nou bezwen fer li avek pridans, avek prekosyon. Letan nou pa konn keksoz, annou demande, akoz i ede pour nou anpese ki ariv bann lensidan. E ankor lensidan pli flagran, i annan semenn pase, Zedi, kot ou war dimoun pe naze, sorti lo en kote, konpletman traverse dan por. Konpran sirkonstans e konbyen i kout por osi parfwa pour nou mobilize, ou bezwen aret en loperasyon, mobilize pour nou al tir sa danze ki pa ti merit la, me ki'n ganny kree par nou endirekteman. E se sa ki nou pe esey dir ozordi avek tou bann dimoun ki pe ekout nou. Fason ki nou kapab travay ansanm kolektivman pour evite ki annan tel keksoz ki kontinyen repete, akoz nou pe zwe avek en sitiyasyon vreman kritik. Si bann touris ki pe sorti dan en zone ki pe koule, fer snorkeling, ki travers dan en lapas, i ganny tape avek en bato, i annan dimoun ki mor, ou konpran negativite ki tonm lo nou pei, me pa pour demann kestyon, be pe dir, be akoz pa dir, be la dimoun ankor pe naze Sesel, in ganny tape avek bato, zot in perdi zot lavi. Me nou, lotorite responsab, e nou anvi fer keksoz byen, ansanm avek tou bann dimoun konsernen. Sa bann bato ki navig dan bann channel, i kapab navig zis dan bann channel, pa an deor. Akoz an deor, i either i tro sek, zot bezwen navig zis dan bann channel. Prezan nou war en kantite aktivite ki met sa bann bato an risk, met sa bann dimoun osi a risk. Par egzanp, plizyer fwa nou war kot sa bann bato ki pe antre dan por, antre sorti, nou pe koz par egzanp bann container, nou war zot ganny limite avek bann pti bato lapes ki pe lapes dan channel. So, ki nou bezwen fer, parey CEO SPA in dir, nou bezwen mobiliz nou bato pilot, fer sir ki sa bann peser dan sa bann channel i sorti pour ki sa bato i antre. Akoz sa bato ki pe antre, i pa kapab aret deswit, i pa kapab bouz kote gos oubyen kote drwat deswit. I vin avek son momentum. So, pour fer sir ki napa okenn dimoun ki an danze, ki mon pa ti a swete perdi zot lavi, channel fodre ganny servi zis pour antre, sorti, bann aktivite parey naze, lapes, enkli Praslin ek La Digue osi, fodre pa ganny fer. Mon ti a swete sa mesaz i ganny pase partou. Akoz ler mon dir lapes, i pa zis lapes avek bato. Akoz, par egzanp, La Digue, ou war dimoun pe lapes zourit dan channel. E sa osi i en gro risk. In deza ariv lensidan dan lepase. Nou sanse ti napa okenn lanmor, but nou pa ti a swete i ti ava annan sa. SFA li son manda se manage fisheries. E nou, nou war nou rol ladan pour se ed osi, ede bann lezot antite pour zot kapab pas sa lenformasyon, akoz i napa, parey nou'n tann Harbour Master pe koz lo la, i napa peser ki anrezistre, i annan dimoun piblik an zeneral, so ki fer lapes rekreasyonnel, e zot pa tonm dan sa kategori ki ganny regulated by SFA for the time being. Me selman parey nou war sa lapel pe ganny demande pour ankouraz bann dimoun pour zot pran prekosyon. Me nou kot SFA, nou pou fer tou le neseser pour nou kapab ankouraz bann peser, sirtou through bann lasosyasyon as well. So, ki nou kapab dir zot evite met zot lekor a risk e lezot dimoun a risk. E nou, definitivman, nou pou siport sa linisyativ pour nou kapab fer en pe education and awareness as well. MAIB, Marine Accident Investigation Board, nou manda prensipal se fer lenvestigasyon dan bann aksidan maritim. Ler nou fer sa bann envestigasyon, tre souvan, nou realize pour dir en aksidan i arive akoz en kantite lensidan ki arive avan. Ordinerman, nou apel li bann near miss. E problenm ki nou annan isi, bokou near miss pa ganny raporte. Ozordi, i en bon legzanp. En near miss in ganny raporte semenn pase, e lotorite pe pran li en aksyon proaktiv lo sa size, olye ki nou reaktiv. Ordinerman reaktiv, aksidan in fini arive, in fini kout nou bokou. E MAIB, definitivman, nou bann rekomandasyon, i bann rekomandasyon ki nou fer pour anpese ki bann aksidan i arive. Alor, MAIB i definitivman siport lotorite lo sa kote pour et proaktiv, ki nou apel sa prevention, ki pour ede anpese bann aksidan i arive. Alor, mon pou demann dimoun, mon pou fer lans en lapel, ki bann dimoun i raporte okenn anomalite ki arive lo lanmer. Bann dimoun ki pe fer bann aksyon ki pa merite, bann dimoun ki pa dan bann landrwa kot zot pa merite ete, e zot la, etsetera. Pour raporte sa bann anomalite, sa bann near miss, i pou ed nou en kantite pour fer preventive action e ede ki aksidan maritim pa arive e ki tou dimoun pli dan safety posib. When it comes to fairways, these are what's classed as navigable channels, designated specifically for the use of vessels entering and leaving a port area, be that on Praslin, Mahé or La Digue. Other vessels that are utilizing this, crossing the fairway, shall not impede the safe passage of other vessels entering this. Works that take place in the fairway need to be approved beforehand. It is part of, one of the things I would stress is that swimming, doing recreational activities within the fairway should be, it's highly recommended that it's not undertaken because it's putting your life at risk. This, when I say this, can be anything from recreational diving, commercial diving, swimming. If you're doing this in the fairway, you're putting your life at risk, and you're also, again, you're impeding the safe passage of vessels designated to be using this channel, because a vessel like Cat Cocos coming through the channel is not expecting to see a bunch of swimmers in the channel. And you're endangering the lives of the persons on that, because that means that the Cat Cocos might need to make an emergency maneuver, which might put the persons on board that vessel at risk. Anchoring, mooring within a navigable channel is also prohibited. This includes mooring on mooring buoys. The exemption to that rule is if you are in an emergency situation and you have to do an emergency anchoring maneuver, you may use the navigable channel, because at that point there's no time. This is what I would say about the fairways. You must keep them clear for the proper use of vessels entering and leaving the navigable channel. The collision regulations, which governs the rules of the road in regards to vessel movement, is what governs fairways, to be clear. Just because there's a fairway does not mean you're not allowed to cross it. You're allowed to cross fairways. because we do not want to, it's about impeding the passage of vessels utilizing the fairways. That means you're allowed to cross it, but you have to cross it in a way that it does not impede other vessels. It's a matter of enhancing safety awareness because the COLREGs is a professional regulation. It is a regulation that is taught to seafarers and ingrained in seafarers in regards to how we operate and how we interact with other vessels. And the COLREGs is taught to yachties, to fishers, to various persons who are utilizing the sea. They have to be aware of the COLREGs. This is one regulation that governs all vessels operating. Lo kote Coast Guard, se keksoz ki nou kapab fer, lo kote kot nou, nou pou ale edik bann dimoun osi in regards to sa, pour zot awareness. E nou pou kontakte bann antite parey SMSA ki relye avek bann lensidan pour enform zot. Wi, nou annan serten ziridiksyon nou kapab baze lo la. Detrwa personel in deside al naze pour naze kot FAR, in the end ki'n arive? Zot in risk akoz kouran pe trenn zot. E nou pou al asiste, nou pou donn zot serten ledikasyon, serten awareness. Be nou napa sa pouvwar osi pour prosekit zot. Usually, si i annan keksoz koumsa osi, nou pou refer avek lapolis, swa Marine Police, pour kapab action lo la plis. Nou Seselwa i vreman stubborn. Latet en pe dir. E dan sirkonstans parey, mon a donn en lot legzanp ankor. Coast Guard ti vreman aktiv lo kote beach soccer football pour FIFA. Nou ti station even en bato. E annan dimoun ki anba lenfliyans osi tou, nou koz ek zot. Parey i ganny dir, nou pe esey donn zot awareness nou. Ki nou gannyen? Nou ganny ensilte. Sorry pour dir li koumsa. Me selman nou fer tou nou mye pour nou kapab kit sa landrwa safe, safety at sea. Me annan lenstan parey, zot pou war nou prezans premye kou. Zot pou evakye zot. Me pli tar zot pou vini par deryer nou ankor. E it's all about the mindset of people osi, ki zot annan, zot bezwen sanze. Fodre nou realize, lemonn pe evolye, e dimoun bezwen evolye avek. E annan bonpe lalwa ki pe ganny mete, bonpe polisi ki pe ganny mete, ki nou bezwen abide avek. E si nou pa abide avek, lekel pou ganny problenm? Nou por ki pou ganny problenm enternasyonalman avek IMO. Akoz in arive oparavan, kot bann zafer port security, nou okouran, nou ti lo grey list, bann keksoz koumsa. Be nou pe esey anpes sa akoz nou por i nou landrwa reveni osi pour en pei, en nasyon. E dimoun i bezwen aware of that. Minister Later avek Lakaz e Lakonpannyen Finans Lakaz, HFC, in ouver en nouvo biro servis pour kliyan anba kot Victoria House. Zot dir ki sa fasilite pour ed bann kliyan dan zot bann prosedir, sirtou prosedir loan. Pour plizyer lannen, bann dimoun ki ti pe apply pour serten prodwi finansyer, setadir bann loans avek HFC, ti pe bezwen fer sa atraver Minister Lakaz ek Later, pli spesifikman atraver Departman Housing. E Housing, li, ti pe pran en pe letan pour li kapab process sa bann aplikasyon, pour li vet zot, e fer sir, par egzanp, pour dir sa bann keksoz parey bann title deeds i an ord, bann permission to build ki bann dimoun i bezwen i an ord, sa bann dimoun i dan lanplwa, e zot osi annan en kontribisyon ki zot pe fer atraver sistenm HSS. Akoz si i annan en kontribisyon 5% valer sa loan ki zot bezwen raise, sa valer zot kapab fer sa. E parfwa sa prosedir pa ti pe mars sitan vit, e gouvernman ti pran en desizyon pour revwar sa prosedir, avek bi ki i fer li pli fasil pour bann dimoun ki pe apply pour sa servis kapab gannyen. E nou remarke osi dan lepase ki en kantite dimoun in konmans sa prosedir, e apre zot in arete dan milye semen, mon krwar zot in give up, zot in dekouraze, ouswa zot war sa bann prosedir i tro tarde. Apre ki nou'n fer en revi, gouvernman in deside pour dir i meyer si nou fer en aranzman kot ki bann aplikan sa bann servis i kapab vin direkteman kot HFC. E se sa ozordi koumsa nou'n arive, nou'n ouver sa customer care service, nou fer en soft opening, kot apre nou pou fer sorti dan medya pour fer dimoun konnen pour dir zot kapab vin la direkteman kot HFC, pa bezwen vin kot MLH pour kapab apply pour sa bann prodwi lavenir. Lo kote HFC, ler sa desizyon ti ganny pran, nou ti akeyir li konmsi tre byen. Akoz dan lepase nou remarke parey PS in dir, ti annan serten retar, serten konplikasyon, kekfwa miscommunication osi parler ant kliyan, MLH, HFC. So la ki keksoz pou konmans kot HFC menm, lenformasyon ki bezwen ganny pase pou ganny pase avek sa kliyan, me pa avek en third party, akoz parler MLH bezwen pas lenformasyon lo nou par, bann prosedir, esey eksplik nou bann prosedir ki kekfwa parler ti annan sa bann mank, sa bann gap dan kominikasyon. E la, mon krwar avek sa nouvo fason fer, pou fer li pli byen, origination of the loan pou konmans kot HFC until ki i fini ganny disburse, tou keksoz pou fer kot HFC. So, sa prosedir pou fer li vin pli efficient and effective. I annan bann nouvo prodwi ki'n ganny entrodwir depi Zanvye, ti ganny anonse dan bidze lannen pase, e nou, nou'n konmans enplimant sa bann nouvo product, loans product, an Zanvye 2025. I annan revizyon osi dan nou bann loan products. Parey, avan sa, nou housing loan ti 1.2 milyon, la in mont 1.5. Second housing loan ti 550, la in mont 850. E nou'n entrodwir en nouvo prodwi, vertical extension, akoz parey nou konnen later i en pti pe limite. So nou pe ankouraz bann paran, housing, konmsi housing sector pe ankouraz bann paran pou allow zot zanfan pou konstri vertically above zot lakaz. E sa scheme in fer spesifikman pou sa. E li son amount i 900 000. E once ki sa fanmir i aksepte pou fer sa, nou osi ofer sa paran anba kot lakaz pou, akoz ler ou pe al fer vertical extension, ou bezwen fer pilye, i andomaz en pe sa lakaz anba, e nou ofer sa bann dimoun en major renovation loan si zot bezwen. Apre nou annan bann house extension scheme ki ti 100 000 avan, la in vin 300 000. Nou annan bann home improvement loan, re-roofing, i osi in sorti 100 000, in mont 150. E pli enteresan, nou annan bann prodwi pou bann home carers. Akoz avan sa, home carers ti bezwen anmenn en ko-aplikan avek en guarantor. La prezan zot bezwen zis en guarantor. Apre nou'n entrodwir, vi ki nou war pou dir annan bann dimoun kekfwa ki envalid, ki pa pe kapab pran en loan, zot ganny problenm, e nou'n entrodwir sa scheme osi pou zot. I annan en scheme pou bann renovation scheme pou zot. Apre pou bann pansyoner, i annan sa emergency loan, akoz ki nou'n war dan lepase, bokou pansyoner parler kekfwa zot bann fixtures dan lakaz i kase. Parey toilet, dan lasanmben. Konmsi nou'n fer en pti loan 10 000 roupi spesifikman pou target sa bann dimoun, akoz parler zot pa konnen kot pou ale. So, nou pe ofer sa fasilite pou zot. Ki nou remarke se ki kantmenm HFC i ofer en kantite prodwi pou diferan dimoun, me selman nou war pou dir dimoun, pa neseserman tou dimoun ki ofet ek sa bann prodwi. So, pandan lannen la, nou deside pou fer en bon pe marketing campaign pou fer dimoun konn nou bann prodwi, akoz konmela, ler nou ti konmanse, nou ti annan apepre zis kat, senk prodwi. La konmela in ogmante, so i annan en need pou fer dimoun konn plis e ki mannyer pou fer. E sa nou pou vin avek en bon pe marketing campaign ki nou pou fer. Ankouraz manm fanmir pou pran swen avek zot dimoun aze e lezot dimoun ki bezwen swen kot lakour, ti bi en konferans ki Lazans Swen kot Lakour in organize. Sa konferans ti osi pou mark mwan dedye a lafanmir ki pe selebre sa mwan Me. Nou'n ranforsi nou bann prezans kot bann lakour atraver monitoring, me nou'n osi donn bann formasyon nou bann caregivers ki dayer i annan parmi nou ki'n resevwar sa bann formasyon. Me nou lobzektif i reste ki nou bann benefisyer i ganny sa pli meyer swen posib dan konfor zot lakour atraver bann caregivers ki deservi avek konpasyon e osi dinyite. Nou rekonnet ki i annan keksoz ankor ki lazans i bezwen fer pour li, me kantmenm sa, nou reste angaze pour nou akonpli nou manda ki nou'n gannyen, ki bann dimoun i kontinyelman ganny swen kot lakour. Me pli enportan, nou rekonnet ki i pa zis responsabilite bann caregivers pour donn swen kot lakour, oubyen bann lezot servis gouvernman pour donn swen kot lakour. I osi annan bann manm fanmir ki bezwen zwe en rol pour donn swen kot lakour. E enn pli gro defi Seychelles Home Care Agency, se sa lyen ki egziste ant bann manm fanmir. Alors, nou anvi travay pour reser bann lyen familyal pour ki swen kot lakour i vin pli byen ankor. E nou anvi travay ki kalite swen ek respe pour nou bann dimoun ki pe resevwar swen i ogmante. Ozordi nou la, parey mon'n dir pli boner, nou remersye zot pour nou kapab koze e diskit lo sa size. Sa i enn parmi, i premye parmi bann zefor ki lazans pe fer pour nou konpran pli byen ki mannyer pour ankadre lafanmir an sa ki konsern swen kot lakour. Par egzanp, en kestyon ki nou kapab reponn se ki mannyer lafanmir i kapab zwe en pli gran rol pour siport e aport swen. Anmenmtan, kwa ki kapab ganny fer pour siport lafanmir ek bann caregivers, anmenmtan ki zot pe desarz zot rol ek responsabilite? Depi 2023 ki mon'n pran lofis, mon'n vreman touse avek sitiasyon ki egziste Sesel dan nou popilasyon, ki swa Mahé, Praslin, La Digue, vizavi swen dan sa dernyen staz ki nou bann dimoun aze in arive, vizavi swen ki zot resevwar, zot dinyite, sa dernyen parkour zot lavi. Nou'n travay en kantite pour nou kapab revwar en pti pe dan ki fason nou pou bezwen pli aksantye nou travay, nou loperasyon, nou fason fer. Bi prensipal se sanz en mindset ki egziste dan nou popilasyon. E nou konvenki ozordi, ler nou pe vin la, ki sa mindset i egziste e i danzere e nou bezwen sanz sa mindset. And the mindset is, nou manm fanmir i reste nou manm fanmir an depi tou laz ki zot travers ladan. Nou pa kapab pran manm nou fanmir pour met dan en lenstitisyon, ouswa ekspekte gouvernman, ouswa lezot lazans ki egziste, pran swen avek nou fanmir. I annan bokou fanmir, sepandan, ki fer tou sa ki zot kapab pour rann lavi zot bann dimoun dan sa dernyen staz pli fasil, pli gou, kwaki i konport bokou defi. Zot fer the extra mile, parey nou dir, ki swa lo nivo finansyel, lo nivo imen, lo nivo resours imen, menm pour fer bann travayer sorti deor, bann expatriate pour vin Sesel pour donn sa swen akoz zot travay. E nou konpran presyon ki egziste ler ou annan en sitiasyon parey kot lakour. But an zeneral, sa mindset parey mon pe dir, i enn ki mon krwar gouvernman osi, lazans Home Care osi, e bann lezot lazans e lenstitisyon, nou bezwen vwar dan ki fason prezan nou ed en fanmir ki pe ed son lekor pour pran swen e pour donn swen nou bann dimoun ki bezwen swen a domisil. Avek Departman Lafanmir, dan nou minister pour nou, nou pe diskit, petet in ler pour fer serten devlopman respite home, respite care, pour nou kapab, avek en proze pilot, met dan bann distrik, dan bann rezyon, e petet sa, ler ou vini, ou pran sa dimoun, ou met la, depandan kriter, depandan bann serten kondisyon, e petet lafanmir i kapab relax en pti pe, petet al fer en pti vwayaz si bezwen, e i bann nouvo inovasyon ki nou bezwen anmennen dan swen ki nou donn nou bann dimoun. E petet la nou pe koz flexible working hours, nou pe dir be en staff, en travayer li ki pe okip son fanmir, nou koz bokou zanfan, me selman elderly osi. Petet i annan en fason kot, depandan lo son ler travay, nou kapab fer serten laranzman ki i rant kot lakour boner, ouswa i kit kot lakour pli tar, dan en fason ki nou ede pour redwir sa presyon swen lo sa staff, ki petet kot travay prezan i kapab pli konsantre, i kapab pli prodiktif. I annan en kantite keksoz ki en kantite lide ki nou bezwen konmans adopte, ki nou bezwen travay lo la. But an menm tan, nou osi an kontak avek bann lenstitisyon deor, Lendonezi, Sid Afrik, Denmark, pour get en pe bann fason fer. E en keksoz ki nou'n war Lendonezi, se par egzanp, nou annan bann lenstitisyon, parey bann lekol dan tou landrwa, dan tou kominote. E bann elderly napa swen kot lakour. Zot in ariv en staz kot ler ou pe pran sa semen, ou konnen pour dir finalman annan sa lenstitisyon, annan sa landrwa kot ou kapab ale, e la ou fer en seri aktivite, legzersis, travay artizanal, menm ekri, menm kontinyen etidye. I annan en wide range of aktivite ki zot angaz zot ladan. And then the active aging, i pran en lot dimansyon e i fer sa dimoun reste pli an bonn sante, ki olye kot lakour avek en carer, avek manm fanmir tou long letan. Pour tro bokou letan, latansyon in fikse lo carer dan sistenm home care depi an 1987. E Lazans Home Care avek nouvo lalwa ki'n pase an 2022, nou'n santi nou i fer lanfaz pa lo carer as such, sa mantalite, me lo standar swen e lo well-being nou benefisyer. Sa osi en mindset ki nou bezwen sanze. E se pour sa rezon ki lalwa Home Care i met lanfaz lo en kontra ki egziste ant sa benefisyer avek the caregiver. Me nou, nou konnen, pandan tro bokou letan, lenstitisyon home care in fonksyonn konman en anplwayer. Me nouvo lalwa i fer ki nou fonksyonn konman en regilater. Vedir, lazans i la pour monitor swen, pour gete si carer, Seselwa e etranze, akoz zot osi zot tonm anba nou manda, menm sa bann dimoun ki vini, ki en prive, nou bezwen monitor zot swen ki zot pe donnen zot osi. So, konman regilater, nou la pour fer sir ki swen ki nou pe donn nou bann dimoun i alaoter, i pe kontribye pour zot well-being. Carer, lefe ki lanfaz i lo zot, zot toultan pe dir ou larzan pa ase, zot toultan pe dir ou 13enm mwan, zot toultan pe dir ou pansyon, zot toultan pe dir ou konze. But avek nouvo lalwa, home care i en servis ki bann carers pou pe donn bann benefisyer dan tou zot responsabilite ki zot annan. E sa i en keksoz ki enportan, akoz i enportan realize gouvernman pa pou kapab donn en carer sak Seselwa. E lafason ki nou pe fer la konmela, nou pou end up dan en sitiasyon kot sa bidze ki nou donn pour home care, i pou vin de pli zan pli demanding, nou pou bezwen war resours pour nou pran swen nou bann dimoun. I enportan nou konmans reflesir dan sa direksyon akoz nou pa zis pe donn servis nou bann dimoun aze. Nou annan bann zanfan ki an se moman i annan tou kalite andikap, autism, bann ki'n remet dan sistenm ledikasyon, enklizyon, pour nou kapab montre pour dir nou pa pe kit sa bann manrmay deryer. But let me tell you, statistik i on the rise. Nou annan apepre 300 bann carers ki zis dan lekol. Nou annan bann carers ki dan bann lenstitisyon, home of the elderly, ek bann kouvan. But the trend ki pe devlope la, ki montre ou prezan, i pa zis vye dimoun ki bezwen carer. Nou annan dimoun 35 an, 45 an, 50 an, 56 an, pe ganny batel pour nou fer laranzman pour nou donn zot en carer. Swa zot in fer aksidan, i annan en kantite zenn lo moter, lo scooter. I annan en kantite zenn ki pa pe pran swen ek zot lasante, zot dan drog, zot dan lalkol, zot end up pe fer dyaliz e nou bezwen donn zot en carer. Nou annan en kantite bann middle age ki pour nou, ler nou pe get tou sa bann sif, sa bann statistik, i vreman met nou dan en pozisyon pour dir, be, si nou pe al koumsa, then gouvernman pou bezwen pe donn carer tou Seselwa, nenport laz. So, i annan en refleksyon, i annan en travay ki nou bezwen fer an relasyon avek mindset nou popilasyon osi. E enn nou bann lobzektif nasyonal, se pour nou promouvwar en Sesel ki an bonn sante, i en lobzektif ki tre, tre, tre enportan. Lanfaz i bezwen ganny mete ki mannyer nou fer Seselwa konpran, i bezwen pa negliz son lasante, sinon i annan bann reperkisyon ki vin tonm at the end of the day lo lebra gouvernman. Sa lanvironnman familyal i enn ki pli bon pour nou bann dimoun ki bezwen resevwar swen. Kot lakour, dan son landrwa kot in viv, ki'n envesti pour devlope, being dan sa landrwa pour li i kontribye pour son lasante sikolozik, son lasante fanmir, e se en keksoz ki enportan pour nou konsidere. E ki fanmir osi bezwen konsidere. OK? Me si fanmir pe konsidere pour pran swen ek zot bann dimoun, nou pou bezwen, parey mon'n dir taler, zwenn zot halfway e get dan ki fason pour nou rann zot lavi fasil. Actually, i annan en ta presyon lo this point, i annan en ta presyon dan bann home, nou annan en ta presyon dan tou nou bann landrwa pour nou pran bann dimoun ki bezwen swen. E ki kantite landrwa ki nou pou konstri, ki kantite landrwa ki nou pou devlope avek en aging population. Li osi en lot defi ki nou bezwen fer fas avek. But lazans osi la pour promouvwar sa community-based health and well-being, kot nou pe met lanfaz pour nou travay avek tou bann lasosyasyon ki egziste, Alzheimer, bann lasosyasyon ki egziste pour promouvwar lasante kot lakour. So, sa i enn ki i en lapros avek Minister Lasante, Zafer Sosyal, pour nou zwenn ansanm, pour nou kolabore, e pa zis home care ki bezwen finalman anmenn sa sitiasyon li tousel. So, i annan en collaborative effort ki nou bezwen fer pour nou al pli devan dan sa demars. E se la osi ki nou termin nou progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv.